Bang, kenapa sih kita ini? Udah tahu kemarin boncos, besoknya balik lagi bawa joran. Badan pegel, dompet tipis, muka gosong, tapi masih aja ngegas. Sekali lagi dah, siapa tahu strike. Hahaha, karena mancing itu candu, Cok. Secara ilmiah, pas lu mancing, otak lu nyemburin hormon dopamin. Hormon yang sama kayak orang jatuh cinta atau kecanduan judi. Makanya walau hasilnya zong, yang lu inget cuma sensasi pas umpan lu disamber. Otak nyimpen memori enaknya, tapi ngehapus rasa nyeselnya. Dan lu tahu nggak, persentase boncos di mancing liar itu 65-70%, bos. Kasarnya, dari 10 kali mancing, lu cuma 3 kali dapet, sisanya boncos semua. Mau di kali, sungai, waduk, rawa, atau laut, bonusnya yang sering lu dapet cuma kulit gosong sama dengkul pegel. Bener gak, Cok? Tapi gilanya,